Kelĩtu kamwe ka ũkũũ wa myaka 14 kuma ũtũinĩ wa Ngengi kũũya Kyanika Kĩtui kya wumĩlonĩ wa sua nĩkekaĩla andũ ma ngoo ya ũlau kũkatetheesya kũsyoka sukulu ĩtina wako kũkua ĩvu na kũtetheka. Kena ũkũũ wa myaka 14, kelĩtu kaa kĩasya ala kana ũla wakatethasya maũndũnĩ ma kĩsomo nĩwakolile kumana nako kũkua ĩvu, na yu kakakwata mũndũ ũkasomethya nĩ kwĩkĩa vitii na kũsyoka kĩlasinĩ kwĩanĩsya ndoto yako maũndũnĩ ma kĩsomo. Onesmus. Kelĩtu ka ũkũũ wa myaka 14 kuma ũtũinĩ wa Ngengi ũla wĩ Nzambanĩ Kĩtui kya wumĩlonĩ wa sua, na kala kanatethekie na kana kena ũkũũ wa myaka 13 yu nĩkakwenda katetheew'e no kana kasyoke sukulunĩ ĩtina wako kũitava kamina mũtiani wa grade ya thanthatũ. Kelĩtu kaa kwa oyu twĩketa kasyoka na ti ĩsyĩtwa yako rasmi, vala kanasomethasw'a nĩ Andy wako mbee wa kũitavw'a, na vala mwĩsilwa mũnene wa kĩko kĩĩ nĩ mũthũkũmi wa mũsyĩ wa Andy ũsu wake vala ĩkoani yu yĩendee kotinĩ. Nilifanya mtihani wa KPSEA, nilikuwa mjamzito. Mtoto wangu ako na mwaka mmoja na nusu, mimi niko na 14. Naomba mnisaidie nirudi shule. Yu kelĩtu kaa kenda katetheew'e na atongoi na andũ ma ngoo ya ũlau kasyokethye sukulu. Hapa nyumbani niko na babu na shushu, na wamekubali kuachwa na mtoto nirudi shule, na hawana uwezo wote. Naomba mnisaidie. Nikimaliza masomo nataka kuwa daktari, nisaidie shushu yangu na mamangu na mtoto wangu, na mimi nijisaidie. Vala nake ũmae waweta kana mo ta mũsyĩ nĩmeyũmbanĩtye kũtiwa na kana kako, ĩndĩ makatetheew'a kĩsomonĩ kya kelĩtu kaa nĩ ũtetheka vanene ta mũsyĩ. Niko na aka kamjukuu kangu kaliwekwa mimba, na naomba nipewe msaada, sababu mimi siko kazi, niko nyumbani, unaona. Lakini mtoto tunaweza kuangalia vile ataendelea na nyanyake, lakini tunatamani karudi shule. Kenyewe kanatamani kusoma, kanapenda kusoma, lakini mambo ilikapata, sasa inabidi kameharibiwa maisha, lakini mi sitaki kakae bila kusoma. Sasa mi naomba mtu yoyote mwenye kuwa na msaada ajitolee akasaidie. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.